Nessaweḍ ad nɛeddi ad aɣ-ssurfen, mačči d kra, mačči wa, mačči d sin. Yella yiwen ahan akin i lebḥer, imi nnan-ak ma nsiwel s tilifun, nnan-ak ad iḥḍer dagi. Mi s-nenna Newwara, tadwilt i Newwara yiḍ-agi, yewhem, nek tadwilt i Newwara, nek ṣafi ad d-hḍer, ad d-ɛeddi, ad necnu, nɛaswi, ad d-ɛeddi, ad necnu, ad aɣ-d-ini, ad ḥeḍren medden i tum. Wagi d Yidir i yebɣan ad m-d-yefk awal. Akin i lebḥer, nek mi yesmekta-d akken cwiṭ si zzman, ddeqs-agi nek acḥal ur tt-ẓriɣ ara, aṭas, aṭas-agi-nni, deg yiḍ-agi ad d-yefk tanagit-ines. Mselxir a Yidir. Azul fell-awen, azul ay Arezqi. Aseggas ameggaz i keččini, i kra n win aɣ-d-isḥessisen. Tanemmirt. Slimen akk fell-awen seg si Fransa d asemmiḍ. Asemmiḍ a Yidir. Ula dinna ɣur-wen, neɣ? Semmeḍ lḥal, meɛna deg yiḍ-agi neḥma i s-yenna winna, xaṭer nesɛa yiwet n tejmilt ad as-tesleḍ deg yiḍ-agi, tagi d Newwara i yellan gar-aneɣ, am akken llan dagi gar-aneɣ daɣen aṭas n les artistes i yiḍ-agi. Yidir, ma nniɣ-ak-d isem-agi n Newwara, acu tzemreḍ ad d-tiniḍ fell-as? Awal tenniḍ-t deg liman ad nehder akken i Orantin, tenniḍ-d zik, c'était une star, tura tuɣal c'est une diva, c'est-à-dire c'est une déesse. Nekk ɣur-i Newwara tamezwarut d ṣṣut, tis snat d lɛeqliya yelhan. Si zik, taɣect i ḥemmleɣ, si zik ssarameɣ ad ɣenniɣ yid-s. D'ailleurs, ass amezwaru akk mi bdiɣ akkenni, nebda yiwet n taɣect akkenni, qqaren-as Res-d ay iḍes, ẓriɣ ma tecfiḍ fell-as. Nettat, ayen nekk i s-id-necna ma tecfa, akkagi dans l'émission de radio. Sin akkin, anga truḥ tecna, nekkni aql-aɣ tout de suite di la salle ad tt-naweḍ. Ur zmireɣ ad d-mmektiɣ ass-agi acewwiq-nni ɣef wakken akken i nemyussan, awi tɛuzeḍ yeǧǧa-k iruḥ mebla ma icar weksum-iw. Donc, jagdi ɣef Newwara, nnig wannect-agi ulac. Cukkeɣ ara ad yili ṣṣut vraiment aussi précis, aussi beau. Am win Newwara di ṣṣenf-agi i icennun netta s teqbaylit. Yidir, melmi d-teẓriḍ i tikkelt tamezwarut, asmi tebda tecna, teqqareḍ-d akken yiwwas waḥed ad remplaciɣ yiwet akken n tcennayt, ur ẓriɣ ama d Newwara, s'agit de Newwara neɣ d tayeḍ? Tina, Res-d ay iḍes, naqal nexdem-itt akken di radio, yuɣal, yeɛni ma cfiɣ mliḥ, la l'émission-nni Xemsa Wuguren ixdem-itt-id Ɛebdelmajid Bali, d aḥbib-iw ameqqran, ad t-idekkeṛ Rebbi s lxir. Deg yiḍ-agi yella dagi, ha? Wellah. Aql-i ttsellimeɣ fell-as aṭas. Voilà, je l'embrasse bien fort. Et je crois il tuḍen, neɣ tehlek neɣ amek akkenni. Et puis, Majid, yenna-k ilaq ad tecnuḍ. Tfehmeḍ? Netta ẓriɣ ayen i yellan ata ccna n Leqbayel di lweqt-nni, anga yella ujdid umaynut, iḥemmel akka ad tembiwel liḥala bac ad, amek akken i k-qqaren, ma ad txelṭeḍ, ad tuɣal ad teṣfu, ad d-iban wayen ilhan. Et puis, donc, Majid d yiwen seg wigad i d-ifkan lkuraj bac ad ruḥeɣ ad cnuɣ, ma zik nettqeṣṣir kan akken, d'abord akken i neɣra, u leɛmer d-rriɣ akka di lbal-iw ccna-agi. Et puis, asmi xedmeɣ taɣect-nni, tameṭṭut tamezwarut umi xedmeɣ d Newwara. Donc, abrid amezwaru nɣenna-tt-id akken ki s ẓriɣ ara ma tecfa neɣ ala. Donc, après, ɛawdeɣ-as weḥd-i. Oui, txedmeḍ-as une musique, hein, une musique, une valse, je pense. Amek kan la mélodie-nni? Quelque chose comme ça. Voilà. Tagi, ma cfiɣ mɛani mliḥ fell-as, ha? Oui, oui, tella, tella, tella. Nesɛedda-itt-id. Voilà, nfa-d, très bien. Donc, Yidir, voilà, donc on a un mot de choses modernes ce soir, Newwara, deg yiḍ-agi. D'abord, ttsellimeɣ fell-as aṭas, aṭas. D acu meḥsub, yeɛni, iqerḥ-iyi lḥal imi ddunit-is ur teshil ara si zik. J'ai l'impression, yiwet n teqcict am tinna tettnadi un bonheur, elle a toujours couru après un bonheur, elle l'a jamais rattrapé. Ugar ayen i d-tessaweḍ, ayen i d-tefka lferḥ i wulawen n medden, ɣef wayen meḥsub yesɛa nettat lferḥ ur tt-id-iṣaḥ ara waṭas. Tuklal kter u kter, ma as-nini, bon, annect-agi akk i ɣ-d-tefkiḍ, nekkni akk d atmaten-im, nekkni akk d arraw-im, aṭas i d-tefkiḍ lferḥ i wulawen, le bonheur-nni qqaren akken Iṛumyen. Ɣas tewɛer tegnit, tzemreḍ ad tafeḍ s wayen i s ara tṣebbreḍ ul-im, axaṭer nekkni aql-aɣ da toujours ɣur tama-m, ma yella kra nezmer ad nexdem aql-aɣ dagi. Tanemmirt, Yidir, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, voilà Newwara. Donc, waki tanagit d-yefka Yidir akin i lebḥer. Tanemmirt. Ma yesla-ɣ-id tura, ma yesla-ɣ-id tura. Ad d-isel Yidir. Ad s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef lehdur-agi d-tenniḍ. Ẓriɣ d atmaten-iw. Awi-yas kan taɣect-nni. Arju tura ad fakeɣ awal-iw qbel. Répondez kan s taɣect-agi-nni. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Yidir a gma, wid yellan dagi d atmaten-iw, u ḥṣiɣ mu sɛiɣ ara arraw-iw, d kunwi i d arraw-iw, d kunwi i d atmaten-iw. I taɣect-nni, amek akka i d lḥal ufennan? Akka i d lḥal ufennan, ass yettaḍsa, ass yettru. Yewhem imi as-d-nnan, ɣenni kan kteb rnu. Ihḍer kra ur s-d-iban, ihḍer kra ur s-d-iban. Af yixef-is ad yessefru, af yixef-is ad yessefru, af yixef-is ad yessefru. Ɛawed tura ad d-nɣer ciṭuḥ dynamique, ad d-nixer ciṭuḥ i tguni-agi, yenna-ak taɣect-nni, ers-d, ers-d ay iḍes. Tecfiḍ-as? Taɣect-nni, ers-d, ers-d ay iḍes, imi yebɣa ad yeṭṭes. Ad k-d-iniɣ, ay Arezqi, lḥaǧa n temẓi, xas tettuḍ-tt, cwiṭ kan akka ad tt-id-temmektiḍ. Yeqqar-ak isem-nni zik, taɣect-agi-nni, bɣiɣ ad tecnu yid-s. Tella dagi un duo zik, c'était le premier duo i yecna dagi di Radio Yidir, ers-d, ers-d ay iḍes. Amek i nnan, ers-d, ers-d ay iḍes? Niqal a baba inu bayen ad tecnuḍ, taggara-s-nni useǧǧel ur d-usiɣ ara rewleɣ. Zik treggel, ṣafi. Akken nuɣ tannumi. I taɣect amek, ers-d, ers-d ay iḍes, amek i kan? Ers-d, ers-d ay iḍes. Tecfiḍ-as? Ers-d, ers-d ay iḍes, mmi-tneɣ yebɣa ad yeṭṭes, ers-d, ers-d ay iḍes, mmi-tneɣ yebɣa ad yeṭṭes, ur t-ittaɣ, ur t-ibellu, ala lxir deg wul-ines. Imeṭṭawen-nni ara iru, ten-iru uɛdaw-ines. Kkremt a tiqbayliyin, awimt-id taciṭa, anda ara tt-id-nawi seg udrar n Ǧerǧira. Kkremt a tiqbayliyin, awimt-id taciṭa, anda ara tt-id-nawi seg udrar n Ǧerǧira. Tettbuḥu-yas mmi ad yeggan ad yettnerna, tittaɣ ur t-ibellu ala lxir d lehna. Ṣaḥit a Newwara, ṣaḥit.